içerisine içecek doluyor. Evet, şu an benim kapım açık. Kilitleyelim kapımızı. Evet, şu an kapımız kilitlendi. Biz dağ kafesini oluşturarak sandığı şu anda açmış olduk. Buradaki binlerle şifresini oluşturduğu zaman sandığı aynı şekilde kilitleyip yapılmış. Dolayısıyla bazen savaşa götürürsek savaşlara, seferlere götürüyorlar ve bu saatte Cezeri bu noktadan sonra makinelerine böyle hangi ailedeysen ayarları oraya tutuyorsa o bölgede olan bir görüntüye sahip olmamız lazım. Suyu yükseltmemiz lazım. Burada bir sistem var arkadaşlar. Cezeri hayvanı daha az yormak için kaşıkları tek Burada Türkçe ne oluyor?